الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Puja dan puji syukur hanya punyaan Allah Azza wa Jalla. Salawat dan salam semoga terlimpahkan dan tercurahkan pada baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di Sayyidil Ayyam ini dan Sayyidus Syuhur, khatib mengajak hadirin wabil khusus diri khatib agar kita meningkatkan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan senantiasa menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhkan segala larangan-larangannya. Semoga Allah menjadikan kita sebagai hamba-hamba yang muttaqin, yang senantiasa bertakwa kepadanya. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadirin rahimakumullah. Di antara rukun Islam adalah ita'uz zakah. Menunaikan zakat, membayar zakat. Zakat dari aspek bahasa mempunyai beberapa arti. Bisa artinya an-nama, yaitu tumbuh, berkembang. Bisa mempunyai arti at-tathhir, mensucikan. Bisa mempunyai arti al-madah, pujian. Bisa mempunyai makna al-barakah, keberkahan. Dari sisi arti bahasa, nanti ada korelasinya hadirin rahimakumullah bagi pelaku zakat atau disebut muzakki. Orang yang membayar zakat insya Allah, Allah sucikan jiwanya. Yang senantiasa membayar zakat, Allah berkahkan rizkinya. Yang membayar zakat, Allah kembangkan daripada rizkinya. Yang membayar zakat senantiasa dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dan dipuji oleh manusia. Dari segi bahasa, itu ada hubungannya dengan perwujudan zakat itu sendiri, hadirin rahimakumullah, yang punya arti yang sangat indah dan bagus adanya. Hadirin rahimakumullah, Allah Ta'ala firmankan, wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Wa aqimus salah, dan dirikanlah oleh kalian salat. Wa atuz zakah, dan tunaikanlah atau bayarlah zakat. Waruka'u ma'ar raki'in, dan rukuklah kalian bersama orang-orang yang rukuk. Dalam tafsir Al-Futuhat Al-Ilahiyah, syarah daripada tafsir Al-Jalain, ay sallu salatal jamaah, salatlah kalian secara berjamaah. Zakat itu dalam kategori sedekah juga hadirin. Sedekah nanti dibagi dua, ada sedekah wajib, ada sedekah sunnah. Dan zakat ini kategorinya adalah sedekah wajib. Karena dalam Al-Quran ada bahasa sedekah tapi maksudnya zakat. Sebagaimana Allah firmankan, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa banis sabil. Hanya saja sedekah. Maksud sedekah di sini adalah zakat. Karena zakat di bawah kategori sedekah wajib.
Dalam ayat lain Allah nyatakan juga khudh min amwalihim sadaqatan. Khudh, ambillah wahai Muhammad kekasihku, min amwalihim, dari bagian harta mereka, sadaqatan, maknanya zakat. Allah perintahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mengambil daripada sahabat-sahabat, yaitu sadaqatan, maksudnya adalah zakat. Hadirin yang berbahagia dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nanti ada istilah zakat, ada sedekah, ada infak. Yang disebut daripada zakat masuk daripada sedekah wajib, ini batasannya jelas dan ukurannya jelas. Sedekah sunnah nanti ada sifatnya materi maupun imateri. Yang Nabi sampai sabdakan, tabassumuka ala wajhi akhika sadaqah. Senyumnya kamu kepada saudara kamu di hadapan wajah saudara kamu dianggap sedekah. Ada lagi infak. Ini cenderung pemberian yang sifatnya materi atau harta. Semuanya ini hadirin rahimakumullah akan memberikan keberkahan kepada pelakunya. Bahkan di antara hikmah zakat yang kita berikan, baik itu nanti dibagi dua, zakat fitri atau fitrah atau zakatul nafs, dan juga zakatul mal atau zakatul amwal. Allah nyatakan, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Dalam ayat ini hadirin rahimakumullah, dengan zakat Allah sucikan, Allah bersihkan daripada hati dan jiwa muzakki pelaku zakat tersebut. Dari sifat apa? Dari sifat-sifat yang tercela. Wabil khusus dari sifat al-bukhal, kikir atau pelit adanya. Setelah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan Allah untuk mengambil zakat dari mereka, Allah perintahkan juga wasalli alaihim, wasalli alaihim, wahai Muhammad kekasihku, doakanlah mereka. Ini adab daripada orang yang menerima zakat atau mustahil. Kenapa? Inna salataka sakanun lahum. Karena doa engkau wahai Muhammad kekasihku menjadi penentram dan penyejuk bagi jiwa mereka. Karena ada doa setelah orang diberikan daripada zakat, barakallahu fi ma'ataita, ajarakallahu fi ma'ataita, wa baraka fi ma'abqaita, wa ja'ala laka tahura. Semoga Allah memberikan pahala apa yang kau beri. Ini maksudnya zakat. Dan Allah berkahkan ada yang masih ada pada dirimu, harta yang ada disimpan di rumah dan lain sebagainya. Wa ja'ala laka tahura, dan mudah-mudahan zakat ini menjadi penyuci bagi kamu. Jadi dengan zakat hadirin rahimakumullah, Allah bersihkan, Allah sucikan jiwa dan batin kita daripada al-akhlaq al-madmumah, sifat-sifat tercela, wabil khusus kekikiran hadirin rahimakumullah. Selain itu, kepekaan sosial dibentuk ketika kita membayar zakat. Bagaimana kita merasakan orang-orang lain yang di bawah kita dari segi ekonomi dan lain sebagainya. Dan ada berbagi di situ. Karena hadirin rahimakumullah, harta yang Allah berikan kepada kita bukan mutlak 100% untuk kita. Di situ harus ada dialirkan kepada orang-orang yang membutuhkan dan berhak serta layak untuk mendapatkannya. Jadi ketika dialirkan, ibarat keran itu dibuka mengalir, hadirin rahimakumullah, tidak tersumbat. Jangan berpikir orang yang tidak bayar zakat, orang yang tidak bersedekah, mau itu sedekah sunnah, infak, hartanya akan utuh, hartanya akan terus bertambah, sama sekali tidak, hadirin rahimakumullah. Bahkan penyakit bagi hartanya, tersumbat, tidak mengalir, tidak lancar, hadirin rahimakumullah. Ada dua malaikat yang kalau setiap pagi berdoa, ini yang berdoa malaikat hadirin. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Allahumma a'ti mumsikan talafa. Malaikat yang satu berdoa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berilah ganti orang yang menginfakkan hartanya.
Dia memberi, didoakan oleh malaikat, ya Allah berilah ganti untuknya. Ini yang berdoa malaikat. Bagaimana tak dikabul, ijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika orang bersedekah, orang berzakat, orang berinfak, cari di antara mereka yang menjadi miskin dengan sebab zakatnya. Cari di antara mereka yang menjadi miskin dengan sebab sedekah dan infaknya. Ditemukan balzad, kata Nabi, balzad, balzad, bahkan nambah. Ini keyakinan. Kita tahu, paham semua hadis-hadis yang berkenaan dengan ini. Tapi bisakah dan beranikah kita untuk melakukannya? Tanpa kita meminta timbal balik dari Allah Subhanahu wa taala. Allah ganti dengan cara Allah Subhanahu wa taala. Allah tahu kebutuhan kita. Allah tahu hajat kita. Allah tahu keinginan kita. Bukan ketika kita memberi, kita membayar zakat, kita bersedekah, kita berinfak harus dibalikan dengan lipat ganda dari apa yang kita beri. Tapi Allah berikan yang terbaik untuk kita. Entah itu dari kesehatannya, entah itu anak yang soleh dan solehahnya, entah itu Allah jadikan istri yang solehah, entah itu dihadirkan kawan-kawan yang soleh, entah dihadirkan kolega bisnis yang amanah. Semua Allah Ta'ala hadirkan, Allah tahu hajat dan kebutuhan kita. Tapi satu malaikat lagi yang berdoa, hadirin, Allahumma a'ti mumsikan talafah. Allahumma ya Allah, a'ti mumsikan talafah. Bila kerusakan orang yang menahan hartanya, yang harusnya dikeluarkan, dikeluarkan. Yang harusnya dibayar, dibayar. Yang harusnya beri, tapi ia tak memberi, talafah. Kerusakan dan kebinasaan, wala'iyadzubillah. Karena itu hadirin rahimakumullah, yakinlah. Apa yang Allah perintahkan, Rasulullah perintahkan pada kita, itu pasti manfaat, maslahat buat kita. Mungkin secara matematika dunia berkurang, tapi disinilah keimanan kita diuji, yakin atau tidak atas perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah berikan taufik hidayah pada kita, keluarga, anak cucu dan keturunan, senantiasa kita zakah, membayar zakat dan gemar bersedekah, dan Allah berikan keberkahan buat kita semuanya. Amin ya mujibas sa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي وفقنا لأداء الجمع والجماعات وهدانا إلى سبيل اكتساب أكمل السعادات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرضين والسماوات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المؤيد بأفضل الآيات والمعجزات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ما تعاقب الأوقات والساعات. ما بعد فيا عباد الله اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا كافي المهمات. اللهم اصلح جميع ولاة المسلمين وانصر الإسلام والمسلمين، واهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين، وعن كلماتك إلى يوم الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم ثبت أقدامهم ووحد صفوفهم واشفي مرضاهم وتقبل شهداءهم. اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ومزقهم كل ممزق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر.